laissé traîner. Enfin, putain, garce monstrueuse, parfaite garce, qui versait profondément dans ton péché. Il y avait des points d'empare d'un autre homme que moi pour être le macron de votre débauche et de votre obsédée sournoise. Pourquoi moi? Homme bestial. Eh bien, c'est ton destin. Ce n'est pas moi qui suis allée le chercher. Mais si je n'avais craint que votre seigneurie trop amoureuse ne fût devenue enragée à mon refus, et m'eussiez vous laissé le temps, je vous aurais dit dans quel état j'étais. Mais vous ne pouviez attendre pour forniquer. Oh, putain des putains, tu oses me dire cela? Oh oui, pourquoi pas? Vous vous êtes mépris sur mon compte. Ce n'est pas par amour que je vous ai choisi, mais pour sauvegarder mon honneur. Pourtant, si vous pouvez encore calmer votre impatience et gâcher votre honte, je verrai si je peux vous aider. Reine des traînées, quoi les vacances? À quoi rien de tout cela, j'avoue, je le suis. De qui? Doucement, monsieur, il n'en est pas question. Pourtant, pour calmer votre appétit, je suis heureuse de vous apprendre ceci, monsieur. L'homme, l'être surhumain qui m'a fait ce fringant garçon, car pour votre gloire, c'est un garçon, votre héritier sera un fils, monsieur. Monstre damné! Bien, si vous ne voulez plus écouter, je ne parlerai plus. Si parle et finis ce que tu as dit. Très bien. Cette noble créature est en toute chose si angélique, si merveilleuse, qu'une femme supérieure à moi, simple mortelle, se serait agenouillée devant lui et aurait imploré son amour. Vous n'êtes pas digne de prononcer une seule fois son nom sans une sincère vénération, ni même d'entendre un autre le prononcer sans vous agenouiller. Dis-moi son nom. Doucement, monsieur, nous n'en sommes pas encore là. Qu'il vous suffise de servir de père à celui qu'un si admirable père a engendré. Enfin, si tout cela s'était passé autrement, jamais je n'aurais été troublée par la pensée que vous existiez. Et qu'en fait nous soyons mariés, je n'y songe jamais. Yes. Non, non, c'est tout. Voulez-vous que je vous dise? Quoi? Vous ne le saurez jamais. Comment? Jamais, si vous l'apprenez que je sois maudite! Je le saurai où tu mourras. Faites. C'est amusant. Tu ris. Ah, je ne le ferai pas. Je déchirerai membre par membre la monstrueuse dépravée que tu es. Et tu me diras son nom. Che morte più dolce che morire per l'amore. Qui est-ce? Morendo in grazia a lui, morirei senza dolore. Et ainsi je me tirerai par les cheveux, et ainsi je traînerai dans la poussière ton corps faisanté par la luxure. Mais tu me diras son nom. Tu ne trembles toujours pas. Moi? Vous voulez que j'ai peur de quoi? De mourir? Non. Sois un bourreau vaillant. Je t'engage au pire. Frappe! Frappe juste, je laisse ma vengeance après moi et tu l'éprouveras. Dis-moi, avant de mourir, et dis-moi sincèrement, ton vieux père sait-il cela? Non, sur ma vie. Veux-tu avouer? J'épargnerai ta vie. Ma vie? Je ne jetterai pas ma vie aussi chère. Je ne renonce pas à ma vengeance. Monsieur, que voulez-vous faire? Laisse-moi, Pascal, laisse-moi. Une telle putienne ne mérite pas de pitié. Allons, que les dieux vous en empêchent. Voulez-vous être son bourreau et la tuer dans votre fureur? Ce serait bien indigne d'un homme. Elle est votre femme. Ne vivra pas. Allons! Il le faut. Voulez-vous être son bourreau encore? Vous voulez qu'elle vous avoue qu'il est responsable de sa disgrâce? Au nom de tous les hommes en vie, vous êtes le dernier qui devait connaître son nom. Hélas, la pauvre femme. S'il vous plaît, n'implorez pas pour moi. Je n'attache aucun prix à ma vie. Si cet homme veut pousser sa folie jusqu'au bout, eh bien laissez-le faire. Vasquez, j'entends cela! Calmez-vous. Réprimez votre vengeance. Laissez mon frère découvrir qui vous déshonore. Dominez-vous, sinon vous cachez tout. Il est humain de supporter les épreuves.
comme il est divin de les pardonner. Ô Asquez, ce lambeau de chair, ce visage perfide, j'ai confié les trésors de mon cœur. Créature malhonnête, je t'ai aimé trop tendrement. C'est bien. Soyez bref et mouvant, c'est ce qu'il faut. Que ton âme et tes paroles soient témoins de mes... Tu point senti que mon cœur te vouait un amour idolâtre. Je dois l'avouer. Je sais que vous m'avez beaucoup aimé. Oh, sois-en sûre, Annabella. Le scélérat qui t'a conduite à ce déshonneur t'a sans doute désiré, mais il ne t'a jamais aimé comme je t'ai aimé. Oh, mon Seigneur, ces mots me blessent plus profondément que votre épée ne pourrait le faire. Je n'oublierai pas ce que je suis et ce que je dois être. Ton mari. Dans ces mots se cache le divin. Si désormais je vois que tu veux m'être fidèle, je te pardonne tes fautes. Je te serre contre mon cœur. Monsieur, à genoux. Restez dans votre chambre et ne laissez rien paraître. Ma raison me le dit à présent. Être femme, c'est pécher par excès de faiblesse. Tout l'enfer est en moi. Mon sang brûle d'une prompte vengeance. Ne faites rien, ne faites rien. Je vous donnerai bientôt de nouvelles. Et vous crierez au miracle. Adieu, plaisir. Et vos doutes, minutes vaines ou de fausses joies ont tissé la toile d'une vie lasse. À ce qui fut mon bonheur, je dis maintenant adieu. Ma conscience se dresse à présent contre ma luxure, m'accuse en lettres d'or et me dit que je suis perdue. À présent, je le reconnais. La beauté qui orne l'extérieur du visage est maudite si la grâce ne l'habite pas. Ici, comme une tourterelle enfermée dans une cage, privée de son mal, je me cogne à l'air et au mur et je me lamente sur mon abominable malheur. Oh Giovanni, si tu avais été moins soumis aux funestes étoiles qui présidèrent à ma naissance, toi qui as pillé tes propres vertus et mon pauvre honneur. Ah, que le châtiment, causé par mon sombre crime, passe loin de toi, que je puisse seule éprouver les tourments du feu de l'enfer. Qu'un homme de bien passe par ici, à qui je puisse confier ce papier couvert de mes larmes et de mon sang. Si ceci m'est accordé, je fais ici affligée, le servant de me repentir et de quitter cette vie à laquelle je suis comme morte.